omugusi nabwate chinchira akoeni omonto ekerasirire kubwatekana omonto oyo ning'o n'omwana n'omusubati n'omoiseke n'omomura nanyomete tanyomiri n'omogaka gose n'omong'ina amachiko naro atari kiriande abagusi bakobwate ensa chinde tokoroka emegiro emegiro y'omogusi ekero omonto asirire embera giekorosiwa gose ekebure enchera nere abakonyerosi bare gobehave enchera nere eamate risango riamatati riare kogaya namang'ana aya baigwana nakio omonto yagotindekwa naende eywo ekobwati korwa omochi gochi oyonde korwa ekenyoro gochi ekende kiara machika yatabwekaini all over enchera abamachoge bakoeni omonto botari ero nsa chinde abatondo bakoeni omonto gose abaguche gose abagirango naende gokoenda chinyomba naende kwaikaime lakini nchira ochire general for example egento gekorokwa okoruta amaroba ase egesako kia omogusi amaroba are korutu na abana banyagosira na bantu bamwabo bakungu mbare koruta amaroba lakini risango riamatati riabagaka rikaranse rirenge nigento nkikara egekong'u iguru y'omonto oyo nogosira kwaye bamanye go suspect gose batware doubts iguru y'ogotindikwa kia omonto oyu onya buna bono omonto abwata abana baireki batamenyete nere nabo bare goteba na omosubati oyu tiga aruta amaroba eyu is out of suspicion ige egento nkeroba bataisanegeti na kerokio naki bamoteberia aruta amaroba naende ekero akoruta igo no exonerate korwa ase egento eki barengererete you know that is where people don't understand esibore korwaroro esibore tari asibwe esibore timenti usinonyigwete yes nakanire chiombe ekegusi yomaete enyomo teri yahaye bweka enyomo neye community it is communal yes ige egento gegoetiwa ase enyomo nonyere yao abagaka nabang'ina bagoetia especially nabo barigeti chiombe bakagwakane bakarwa chiombe chikabeka oboiri bori gosikubore mbubwata masikani yaye omosubati oyo nakanire chiombe utayaire ochire siko yenywomeye paka omomuro aretire omonto omwao amomenyesi eriagotayaya mbari kuiranire nde chiombe eyo eminute oboiri mbokorete ki mboro igekera are gotebwa kore igo nerisango riamatati mbabwate esaba nabagaka bagusi mbari gotakuba chaye kero baitiri egento nagutoigwane kibaikaranse buna bang'aniga bagaiti buna bona tigakorega inki atari gotegerera akulasimishwa lakini nabeterere yarenge buya goitwa ekerangire tiyarenge buya goitwa yaya lakini bono yani obagechiri oetire nomaete no anaye kero muri n'omonto muamirani mono oikoyo maumie bono enchireri ari kwamereria abagaka bari bamotemira abatumira bang'ina tatageti koigwa batumire abagisangi tatageti koigwa ng'aki atakwe I'm not supporting ng'a it was good lakini ekera kwamereri nekenyoro ekenyoro nkegotige nechiombe mbarwete naende omaete na abana bari bagotatera ngoigwa omogusi atete na omogisangi akore keke eke nyabundi eke eki akeimuki akegure kagena akengoko kagena akwa akaimuki akagure kaburi akwa akaimuki akagure ng'ombe eutari oro ng'ombe yanyeimuki anyegure monto aibura abana aba nebirachoke monto autariko abagaka aba ebari gotatera omonto timaite usinonyigwete ekegusi eki erinde abana aba mbakora ki mbagenda nde batigare mbakanire chiombe naende igomba maete n'omosubati yokorere ki otayayire